Cara menyoak seker di mesin bubut. Tapi hanya bisa klep 2 ini. Kalau klep 4 nggak bisa. Ora. Kita pakai hulso gedok. Wong Jawa ngarani hulso gedok. Film. Mana? Sangat gampang dan praktis untuk lap 2 dibanding pakai mailing yang ribet. Udah, aku ngarep. Kan dicerok ini ya. Ayo. Ayo sih. Sama hatir. Lagi perpisahan iki apa kok bulane? Ada bulannya tuh. Lah kan iki wis arep lulusan sekolah. Tinggal geser-geser putar-putar. Terminal pot. Ini enggak?
Wis. Wis. Ayo kok. Nah, canggih. Canggih. Ya, bang, sama sewengan. Penampakan yang sudah jadi. Piston pendek buat herek CB. Terima kasih.